Shalom, horas madihita saluhutna, ruas HKBP Saresot Sopo Suruh, tapuk kama ibadah saat teduh di Manogot Niarion, Marede hita sian buku ede nomor 510 sia ayat 4. Hatani debata di Malugut Niarion, imanatar surat di 2 Timotius bidu 4 ayat 5. Songonon madidok isi. Alai anggoho sadok unang mamabuk roham. Taon manajati radoti natama ulaon ni perbarita nawili sahatula tokohani. Mengerajai diri. Masai rikot do trupuk sadarion tapabagas ala masai godang situtu ujian nang pangujunan naro marsikat sore laho menugu ganup halak na porsean asa olo maninggal hon parsauran na dohot Tuhan Yesus jala mulak tungulu hakololo torop do natarela tarhirim di angan-angan saping ay dietong molodung di ihuton Tuhan Yesus di dok rohana lungabe tenang-tenang dang adong be persoalan sudap na mengulgon mulak do nasida Tuhan somalan manoba akka sumangot ni opo ngulu si songoni dang dihalomohon debata ay Tuhan Yesus ditongos debata tutunga-tunga ni portibion laho paluaho to dinijol maido sian parhatobanan dosa sian ihot-ihot ni sibolis sian rakte ni tanoman Tuhan Yesus songon utusan ni debata rotu portibion laho patolakon songon dia keadaan hasonangan di bagasan ni amanah laos manugu-nugu jolmai asa marsihobot holan Tuhan Yesus saat ini diguari do Tuhan ta Yesus ima guru bolon ahli bangunan umbal gado Tuhan Yesus sian si Musa hinorhon ni ido naboi mabahen hapor siota marsi hohot jala ngulutta gop hasonangan holan Tuhan Yesus molo didok gop hasonangan dada sonang alani arta jabatan manang kuasa alai sonang ala jupang ketentraman jiwa ketentraman batin tiu roha bulus mulau-lau hasonangani peboi mian di sada-sada halak molo dapotan bisu dohot pantas ni roha nasian debata ibana gabe diboto ibana takas dia lomo ni rohani debata dohot na hina sogahot asa bui saluhut nai hahanguluhon obar tutona ni terukon ikut bui do hita mengerajai diri mengerajai roha gabe dan murah tartai manang tarela hisap-hisap ni hasiangan dang mabuk rohata ala arta namura salupin. Amin. Martanyang mainan. Mulia tema ali Tuhan di pasahat orang anu ala dibuka di Manogot Niarion
mahatam nagabe bohal di bagasan parungolon nami. Ajari kami alai Tuhan lahu mengerajai diri nami, mengerajai rohan nami nang pikiran nami. Lahu mangulahu nasaulan nami di bagasan Tuhan. Melihat tema alai Tuhan di pasahat rohan nami. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus, martangia kami Tuhan. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 152 ayat 2. Rap mandok mahita di tangiang atau pantai. Alea manamina di Banua Gijang, say pinor padia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut molomoni roham di Banua Tongon songonda di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami, mi dosa ni dongan namar dosa tuhami. Punah kami tergiwa tu pangucunan, palua mahamisian pangaku. Ay horuna punah harajaun. Dohot haguguhot, rodi hasangapon sa leleng nileleng nako. Amen.